Вай цхьа шеко яцара, вай паччахь, Дала дукха войла, Рамзан Ахматович выборашкахь выиграть дийр ду аьлла, хӀунда аьлча хӀара ша берриге кхиамаш вайна гуш ду. Хаза цхьатерра вай нохчийн къам, йижарий, вежарий вай паччахьна гонах дӀа а даьлла, шайн и кхане юй хууш голосовать дина, цунах шайн самукъадаьлла, шуна ма-гарра тахана хаза ловзар деш, дуккха нах хаза хьагулбелла, самукъадоккхуш Ӏаш бу-кх. Дала вай паччахь Ӏалашвойла, Дала дуккха шерашкахь вахавойла, хӀара санна долу денош вай Нохчийчохь эша ма дойла. Дала тӀаьхье беркате йойла вай, Ахмат сила, Аллаху акбар! Тхуна иштта веза ву, оьшучохь хьо тхуна Дала велла ву. ХӀун хала ду тхуна иштта хьо волуш, дӀааьлларг кхочуш хуьлуш хьан хилча. Малх схьакхетало мах букъа тӀехь, Ичу бузу цӀастах хаза лепарехь. Ясси хьоьду тӀулгичу хьераш керчадеш, хьо схьагушшехь дегнаш ловза дуьйлу тхан.